Costumbre de la Wasichakuy en Puquio. ¿Cómo va a ser? Ven, ah, reventar un cohete ahí. Ahí está, ahí está, ahí va a. Reventar. A reventar eso. Sí, revienta. Este ya no, ya, ya.